Үтүө күнүнэн, оҕолор! Бүгүн биһиги Улуу Куйаар уонна сир туһунан кэпсэтиэхпит. Оҕолор, түүҥҥү халлааны көрдүбүт эрэ. Халлааҥҥа наһаа элбэх сулустар бааллар. Кинилэр кыра күлүмүрдүү турар точкаларга майгынныыллар уонна сиртэн ыраах сыталлар. Онтон дьиҥэ, сулустар олус улахаттар. Сулустары чугаһатан көрөргө учуонайдар телескоп диэн анал прибору, онтон атын планеталарга олох баарын-суоҕун билээри космическай спутнигы айбыттар. Спутникка араас прибордары олордон баран, халлаан куйаарыгар ыыппыттар. Аан бастаан космоска Юрий Алексеевич Гагарин «Восток-1» космическай хараабылынан көппүтэ. Кини космос куйаарыттан сири төгүрүк уонна наһаа кыра диэн көрбүтэ. Биһиги олорор планетабыт Сир. Халлаан күөх бээтинэлэр бу уулар. От күөх бээтинэлэр биһиги тыаларбыт, хонууларбыт, коричневай бээтинэлэр хайалар. Бу сир аттыгар кыра төгүрүк, сир аргыһа ый. Ыйы чугастан көрдөххө маннык көстөр. Онтон күн наһаа улахан умайа турар шар буолан көстөр эбит. Күнү тула планеталар бары эргийэллэр. Космоска искусственнай спутниктар ыытыллыбыттар. Кинилэр көмөлөрүнэн биһиги телевизор көрөбүт, телефонунан кэпсэтэбит уонна наукаҕа араас чинчийиилэр ыытыллаллар. Оҕолоор, билигин биһиги космическай тарелка оҥоруохпут. Онно биһиэхэ наада икки одноразовай тарелка уонна стакан. Биир тэриэлкэни мин кырыйан бэлэмнээбитим. Онно стакаммытын угабыт. Иккис тэриэлкэбин ыламмын, испиискэ тоһоҕолорун угабын. Уонна тэриэлкэбин олордон кэбиһэбин. Косметическай тэриэлкэ бэлэм буолла. Ыытыллаллар. Болҕомтоҕут иһин махтал.